Alo, zoo siab na, hnub no zoo siab tus npawg no tsuj khau mus los no na. Yog xyov nws tsuj dab tsi, nws yuav mus dab tsi, nws yuav mus tsuj hauv no los no na, nws ob txhais khau nyob no tas ib txhais nqa los tso tawm no na, ces kuv txhais twb nplua tshaj plaws thiab. Hnub no wb nrhiav tsis pom khau na, nkawm khau mas los tob kiag no na. Wb nyuam qhuav so kiag no xwb, ua cas nws tseem tsuj mus yaug taw no na. Nws saib no muaj maj dej, nws yaug taw no. Không phải ngã đâu. Không phải ngã. Em rửa chân thôi là đôi dép đi vào trong này. Rửa chân này không biết là sâu nên là nhấm vào đấy. Nej saib cov kev no, wb nres no, wb yaug taw no, taw los los av ces tsuj log rau hauv xwb na. Yog no ces tab tom nrhiav khau, nrhiav tsis pom khau na. Rau tes ntev hab ntev na, rau tes ntev hab ntev tab tsuab av mas tsis khe. Nyob twg ne? Koj twb tsuj tsis pom thiab. Muab tas xuas. Tsis pom khau twg ntshe yuav mus taw pliab mus tsev. Muab tas tsuj. Yeej tsuj nyob koj xwb. Tsis pom ho, txawv luaj ne, ntshe los twg pob. Es koj twb tsuj koj lub qhov neev taw ntawd xwb ne, ntshe koj tsuj ua twg los pob. Yeej nyob no tsis pom thiab. Es koj twb tsuj. Ib sab no, ib sab los a li no. Tam no ces wb nyuaj los ntshe rov qab mus yuav khau na. Ib lub qhov no xwb tab tsis pom kiag na. Tsis pom ces kuv mam nqis hlau los khawb. Tob kawg na. Muab tas li saib puas pom. Hauv koj tis txhais av as, hauv tsis tob pes tsawg ne? Tsis tau ti os. Tsis tau ti. Tab mas koj tsuj yeej tsis ti puas hauv ne? Tsis tau thiab os, nws tsis mus ne. Mus ua si tas kuv paub koj tsuj nkawm khau loj loj no nws yeej mus tsis ti ne. Ib sab no, ib sab no na ces tsis pom ib sab twg na. Ua los los nag, los txog no ib yawg khau no ces tsis pom na. Sab kawg li. Nrhiav pom pob zeb xwb os. Ntshe koj tsis tsuj no pob, pom koj rab neev taw no tab tsis pom ib sab ne. Ib sab lawm tshuav ib sab. Tsis yuav. Đại ca. Li ntawd ces no kuv qav ces tig kuv mus saib na. Mus saib na. Mas kuv yeej tsis rau kuv hle tso no no. Ok. Tus npawg no ib niag sab khau diam tseem tsis pom thiab. Kuv xav mas tsis, tsuj tsis raug khau twg ne. Los twg kab. Ib sab no ne. Ua. Ua, txawv luaj li. Lub pas twm no yog tias saib tsis tau khau mas kuv tsis yib kiag na. Ua, ua cas dab zais tau nkawm khau thiab? Ua tes los av tas. Cas li ntawd ne? Koj thau ib txhais txab twg pab? Es kuv twb tsuj tag no, twb tig txhais no ne. Kuv txhais nyob no ces tus npawg. Tsis pom li as. Ua cas kuv twb saib koj txhais neev taws nyob ncaj no xwb ne. Ua cas kwv tij lawv tej laus pheej tias muaj dab no muaj dab tiag tiag na. Tsis nyob tej ntshe mus yuav zeb taum oo tim quán tim tej rau xwb lauj. Tob dhau, tob zuj zus tuaj thiab. Es kuv twb tsuj txhua tas tsis hnov khau ne. Seb, tsuj mas yeej muag muag thiab. Yeej muag muag thiab tiag. Mas tsuj kuv xav yeej tsis los ti qab tau ne vim tias nws muaj ib daim no, ib daim no mas nws los tsis tau ti qab ne. Tsis pom na cov kwv tij na, tsis pom khau na. Lawv tej laus tias muaj dab na, muaj dab tiag. Yog no ces kuv thiaj pom dab tiag tiag na. Tsis pom tiag. Kuv txhob thob dej na, kuv thob dej. Kuv thob dej tob tob mus xwb. Saib zoo cas na. Ua cas koj tsuj los kiag, kuv twb pom koj txhais neev taws ntawm nyuag ne. Kuv thob no seb puas pom na. Txawv luaj ne. No wb dub kawg na. Wb qhov ncig los txog no, yuav yog khau no cia li tsuj no dhau no na. Tsis pom kiag na. Nyob no no kiag kuv twb tsuj ti av na. Tsuj ti hauv na tsis pom kiag na. Tsis pom na. Tag pliaj xwb, yog no tag pliaj xwb. Kuv twb tsuj no tas tsis pom. Zoo yam li leej twg zais kiag xwb na, kuv twb pom rab neeg taws ncaj tag no xwb na. Kuv ua cov av no los tas seb. Nej saib na. Saib, saib, tsis pom ib txhais khau hlo li na. Kuv mas yeej tiag tiag na, kuv tsis ntseeg tias muaj dab na. Kuv tsis ntseeg tias ntiaj teb no muaj dab na, ces kuv yuav nrhiav saib puas tau na. Kuv yeej pom. Cas ne, tsis pom tiag na cov kwv tij na. Lawv los mas lawv hais tias wb ntog tsheb no dab tsi na, wb ntxuav tawm no tsis pom thiab, kuv yuav ua tag nrho pas dej no kuv thiaj zoo siab na. Saib na, saib na, lub pas dej no ib sab khau poob xwb tsis pom thiab mas dab tiag na. Dab, ntiaj teb no yeej dab tiag. Kuv cov dej los tas na. Saib, kuv cov dej los tas na. Hu, saib na, kuv yeej ua kom cov av tawm tag nrho los na, yeej tsis pom kiag. Ub, nyob na, pom na. Tsw sab tas. Cas tsis muaj dab tiag sav. Kwv tau los av tag no ces kav liam tsis yog kiag. Khaub ris los av tag na, saib. Tau na. Li kav tau rhiab tag thiab ntev dhau tsis mus tsuj dej. Nkawd khau muag muag li no mas tsuj twb tsis paub tiag. Ok na. Ua cas wb nrhiav ib sab khau xwb nrhiav 11 feeb tiam. Ok na, ces no ces saib na, tus npawg nws saib cov dej zoo no nws tsis paub nws tsuj los kiag na. Ces zaum no rov qab mus ua tsaug ntau rau tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua tus sawv daws. Qhov no yeej tsis dag na, yog tiag tiag nrhiav sab tag no ces zaum no kuj xov no los nag thiab ces wb maj mus na, ua tsaug ntau sawv daws. Sab kawg.